Welcome back to our live sa Jicos sa Justice Calixto O Saldivar Cup 2025 Season 21 mga idol. Live kita kanya nga gabi dito sa may Binirayan Gym, Binirayan Sports Complex, San Jose Antique. So ang laro ngayon mga idol, ang 46 up category. Ang ABC 40 Flood Eliminators versus Eco Defenders Alliance. So, saksihan tang kanilang laro mga idol sa kanyang gabi. Shout out lang sa aton mga friends. Ang mga Eco Defenders Alliance, naka-green. Ang sa piyak naman ang ABC 40 Flood Eliminators. So, nag-warm up na mga idol. Ano ta lang aton nga camera, ano ta sa back mga idol para makita nyo ang andang maaksyon nga sipal kadya gabi. So naga-warm up na sila mga idol, tagaan sila ka 10 minutes para mag-warm up. So malapit na matapos ang 10 minutes, by buhay mabasher na siya para mag-start na aton nga laro. Shout out lang sa aton mga friends, no? Sa aton mga solid supporters. Support sa aton live sa Jicos or Justice Calixto O Saldivar Cup. Pasalamatan taman aton nga mga sponsor. Ang Saban, YBR Gas Trading, YBR Fast Trace and Coffee Shop. Namtang sa may Bagong Bayan, San Jose Antique mga idol. So, abangan tang bakbakan nating mga magigiting natin yung mga veterano na mga players sa ABC 40C Flood Eliminators and Eco Defender Alliance. Yan mga idol. Shout out naman natin mga referee, mga official sa SBP, Samahan ng Basketballista ng Pilipinas Antique Chapter. So, shout out natin yung mga friends. Ano na lang din natin mga idol, pag after taning live, ginapos man natin dyan sa aton YouTube channel. Kailaw Vlog YouTube channel mga idol. Paki-follow na lang din, paki-subscribe na lang din mga idol sa aton YouTube channel. Paki-follow na lang din sa aton Facebook, ang Kailaw Vlog. Na shout out naman ang ating mga kasama sa mga antique vloggers. Kasamahan ta sa may Binirayan Bantog nga vloggers. Yan. Thank you so much sa pag-support sa aton nga vlogging. Na shout out naman ating mga solid supporters. Diyan sa may Business Park, diyan sa may Okay Center. Yan, ato niya RTW dyan, Kailaw RTW, shout out na lang din sa ato ng mga neighbor dyan, ato ng mga friends dyan sa may Okay Center, sa may Team Saging, sila ni Romeo Sakibal, Rebelio Sakibal, kag ni ng NIT. Yan, shout out naman dyan sila. Kag sila shout out naman ato niya friends dyan sa may Barangay 4, si Janjan Biatesola Hamanron. Thank you for your support mga idol. Ato niya permi gidagaturok sa ato niya live si Janjan Biatesola Hamanron. So maya magsisimula ng ato niya laro. Kadyang gabi mga idol. Si Nene Membrelios magsipok sa DNA Idol. Watching kami sa South Cotabato, Mindanao. Diri sa may San Jose Antique, sa may Binirayan Gym. Sa may San Jose Antique mga idol. Diri sa may Binirayan Gym. Thank you for support, Ma'am Nini Membrelios magsipok. Yan. Number 14, number 29, number 79. Thank you so much sa watching sa may South Cotabato. Sanin ka mo dampi dyan ma'am sa South Cotabato sa Mindanao. Number 14, number 77. Shout out naman itong mga SPP.
SBP, Samahan ng Basketballista ng Pilipinas, Antique Chapter. Si Ma'am Cecil, yan. Shout out na si Ma'am Cecil. Good evening, everyone. Scorer tana kadya mga idol. Scorer lang kami. Tana kadya ang scorer. For today's video. Shout out naman at ang aton yung mga friends. Sinong Efren? Masipal tana. Ito mga idol, mga senior citizen na raw. Kita mo, ang ulo na, gahining-hining na. May edad na to. Pila na edad ng Efren siguro? Fred? Anong Fred? May 60 na? Sobra 60 na, no? Yan. Gasipal pa, bagos patos na mga idol, oh. Kakinangga, kinang. Huni, ari aton idol pag idol. Ang kasamahan natin yung mga tricycle driver. Tiray, ganda dito, Fred. 58 ko na. 58 pa lang siya, idol. Age doesn't matter. Yan, basta makasipal na ka basketball. Parang pag 60, Fred. Yan. Ito pa senior. Yan, mga ano natin, mga veterano nga man lalaro. Veterans. EBC 40 versus 46 Eco Defenders Alliance. 46 up kategory. Ay. Mondiar to Lagunday. Lagunday good for 2. Wow. Ang bola kay ng Fred Piranti. Oh, na steal. Oh. Wow. Pakuri na steal. Ah. Nong Pirante, nagkita ka mapasahan. Pinasa niya kay, oh, no good. Pakuri. Oh. Nagritso, wow, nice, no good. Oh. Kawawa, nirapan. Wow. Jeff na dala sa bola. Kita ka mapasahan. Nagditso si Jeff. No good. Rebound by Pakuri. Moral Argilies. Argilies. 6 minutes. Altios. Inasa kay Piranti. Traveling violation. Traveling si Piranti. Tabhon. Lagunday. Argilies. Argilies jump shot. Good for 2. Piranti ka dala sa bola. Pinasay Pakuri. Okay. Lasso.
Good for 2 by Jeff. Sabhon. Altejos, nagdala sa bola. Altejos, ngita ka mapasahan. Pinasa kay Pirante. Pirante Pakure. Sabhon. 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 Oh, still. Jeff. Jeff ka still sa bola. Pinasa kay Lasso. Lasso nagtira. Tres, no good. Argelies. Argelies pinasa kay Sabhon. Na still ni Jeff. Altejos, pinasa kay Altejos. Altejos to pa rin. Pirante. Good for 2 by Pirante. Argelies kadala sa bola. Yan. Sabhon. Argelies nagtira sa doon. No good. Lasso. Lasso. Pakuri. Lasso. Lasso. Good for 2. And a foul by basket and foul. The score is 6-all for this first set. Tawagan mo to RF pa? Hindi. Minutes 27 seconds. On the score, ready jumper. Good. Lasso. Sabhon nagdala sa bola. Sabhon. Mamak. Sabhon. Good for 2 by Sabhon. 8-7. 8-7. Favor Favor of of defenders. Eco Defenders. Oh! Overpass. Dugo. Sagi na pa po. Nico mata na? Ano? Sa mata gid? Bulong ka na, no? Para sa mata lang. Palit ko. Sa baba. Na. North.
Pirante. Oh, still by Sabhon. Casillas de arriba. 1 minute and 50. Fourteen shot clock. 11 shot clock. 11 to shoot. Kalau na silip ko rin yung black. 11 to shoot. Pusing foul. Good for 2 by Argelies. Rebound by Argelies. Sabhon. Good for 2 by Sabhon. 35. 30 seconds. 27 seconds. 25. 22 seconds. 22. Foul number 79. First personal, first team foul. 22 seconds. Shot clock for 8 to shoot. Shot clock for 8 to shoot. 20 seconds. 17 seconds. 17. 15 seconds. 10. 8. 5. That's the end. The first set. The score is 9-16. Favor of Eco Defenders Alliance. Second set from Good luck Eco Defenders. Pasik. Pasimigo kanang kamay Argelies. Yan si kanang kamay Argelies sa pasik na pasik sa na idol, gapang mirata na idol. ABC 40, number 20, number 55, number 10, number 19, and number 11. 32, Joseph, Braga. Braga on the go. number 55, Braga on the ball. Braga, number 24. number 20, number 55, number 10, number 19, and number 11. Number 24, third photo. Voice cut. Sobra sa. Voice cut. Number 55. Ay, kumiki lang kumiki. 55. Number 19. Number 19. Wala galit sa Braga. Third set. Inyosa, ano ka sa? Third fight to, third fight. Number 20, number 55, number 10, 19, and 11. Ito 19.
Patnongon kag Bilison ra idol. Mga grupo gid. Mga grupo gid. Ang Eco Defenders. Shout out kay Sir Cap Jose Aquisa sa may Villa Crespo, Patnongon. Tira. No good. Kok Chin. Good for 2 points by number 9, 99. Molina nag-trace, no good. Magbanwa. Good for 2 29. by number 18. 20 versus 9. 29 in favor of Eco Steel by De Los Reyes. De Los Reyes. Good for 2 by De Los Reyes. ABC 40. Time out by ABC 40. This live is brought to you by Savant Bridging Live. Also YBR Gas Trading. YBR Pastries and Coffee Shop sa may Bagong Bayan, San Jose, Antique. Dito na tayo sa may YBR. Kag mag kape-kape. Pwede man milk tea. Yan sa may YBR. Shout out lang kay Sir Jan. Also Savant Bridging Live dyan sa may Dalipi, San Jose, Antique. Na shout out naman. Shout out ko rin ang Kailaw RTW dyan sa may Okay Center. Managed by Cyril Lariusa. De Los Santos on the ball. Inyo ba ni rank pa yun? Wow. Still Magbanwa. Good for 2 by Magbanwa. De Los Santos to Laudi. Oh, Rericto. Good for 2. Good for 2 by Kokjen. Magbanwa. 5 minutes. Pichayko. De Los Reyes. Good for 2 by De Los Reyes. Laudi on the ball. Koksin. Molina. No good. No good for 3. De Los Reyes. Shout out kay Cap Jose Aquesa dyan sa may Villa Crespo, Patnongon, Antique. Enjoy watching Cap. Kag thank you sa support sa imong nga team. Yung mga grupo mo dyan, ang Patnongon kag Bilison. Shout out lang sa mga idol natin dyan.
Good for 2. By number 18. 4 minutes. Fourth shot clock. Nice pass. Good for 2. By number 11. Magbanwa on the ball. Basilinia, number 24. Magbanwa. And the shot. Take to the other side. Fourth shot clock. And the shot. 3 minutes. Molina, no good. Ichayko, no good. Magbanwa, good for 2 by Magbanwa. Laudi. Nagtira si Laudi, no good. Oh. Ran, diretso. Yo, go, no, go. Travel. Brasileño. Girls attorney. Nice game, mga idol. Na-shout out naman ang mga presa dyan sa may traffic ng San Jose Antique. Yan, shout out sa mga amigo na dyan, mga traffic enforcers. Yan. Na-shout out na rin ang PNP San Jose. Thank you so much for support sa atin niya Kailaw Vlog. Ang mga LGU San Jose. Thank you so much for support. Na-shout out naman dyan ang atin niya mga friends sa may Team Saging. Yan, shout out lang mga idol. Ay, wala pang sanitizer. Yan sa may business park. Wala pang pabihon. Wala pa pabihon. Sa sunod na lang pag may sipal sanda. May pabihon palagi yan. Pabihon kag tinapay. Thank you so much sa atin yung mga grupo dyan. Ang sanitizer. Magbanwa. Tira, no good? Oh. Oh. Still. Oh. Wow. Thank you so much. Berarti ka Marami kitang tauna. 1 minute and 9 seconds. 1 minute and 1 minute and 9 seconds for the second set. Molina, no good. Brasileño. Magbanwa. Oh. Dilos Santos. No good. 29 seconds, 49. Person number 99, second personal. Second big bounce, 39 seconds. Dilos Santos in the free throw area. No good. Thirty-nine seconds. 35.
Oh. 31 seconds, 31. Ruby Ann B. Samiliano. Good luck, Bilison Patnongon team. Thank you for watching, ma'am. 22 seconds. Good for 2. Good for 2 by number 28. Kim Santos. Shoot. That's the end of the second set. The score is 13-32. Favor of Eco Defenders. Third set. Thank you so much, Ma'am Rubian B. Saviliano. Thank you for watching, Ma'am. Sadiin ka, Ma'am? Diyan ka lang sa may Patnongon? Shout out lang kanimo dyan, Ma'am. Good evening. Eco Defenders ball. Braga. Nag-dritso si Braga, ipinasa. No good. Oh. Oh, nagaw, pambula. Still. Samiliano. Oh. Morelio, no good. Oh. Marquez. Good for 2 by Marquez. Molina. Braga nagtira. No good. Si Raspe. Good for 2 by si Raspe. Molina on the ball. Molina. Binasa kay nagtira. Number 2. No good. Indap. Oh. Morelio. Foul by Gindap. Napo si sir. First team ball. Molina on the ball. Gindap. Good for 2 by Gindap. Morelio. 5 minutes to
1 minute 50. First shot clock. Hindap. And the show. Braga, no good. Green ball. Timeout, Echo Defenders. Echo Defenders. Piraban si? 15:36. Favor of Eco Defenders for the second set. Four minutes 30 seconds. No good. Hindap. Oh, still. Emiliano. Number 56. First person outside the ring. Braga on the ball. Kita ka mapasahan. Pinasa kay Molina. Nagtira si Molina. No good. Rebound by Murillo. Barsinal, no good. Hindap to Braga. Braga. Nagtira si Braga. Good for 2 by Braga. 2 minutes remaining now. Murillo on the ball. Perfect shot clock. Push. Barsinal. Barsinal, no good. Molina. Molina to Braga. Braga. No good. Muiscan. Echo Defenders ball. Murillo. Marquez. Good for 2 by Marquez. Molina on the ball. Braga. Braga to Hindap. Hindap nagtira. No good. Foul. Braga on the free throw area. No good. Miss the first free throw. Second free throw. No good. Teraspe. Oh, Murillo. No good.
Barsinal. Good for 2 by Barsinal. Grabe na ba yung tali sa Chiki ako. Miskan. To Braga. Molina. Nita ka pasahan. Pinasakay Hinyusa natira. No good. Braga. Pinasakay Hindap. Braga. To Molina Hinyusa. Good for 2. No good. Oh. 41 seconds, 41. 40 seconds. 45. Murillo. No good. Good for 2 by Samiliano. Hindap. No good. Murillo. Shoot. Time. The end of the first half. The score is up 17-42. Favor of Eco Defenders Alliance. That's the end of the first half. Bahol ba sina mga idol? Pabalhas naman dyan ha. Turut ka ng pero wala. Ay, mga laban taga Patnungon, Bilison. Shout out lang sa mga taga Patnungon, Bilison, Antique, Green Leagues. mga greenan, Mga Green Leagues daw. mga green leagues, you know. Anda ka dyan adlaw. Green. Mga Green Leagues yan. Mga Eco Defenders gitu nan. Ayun na kanang ano to? Sunog? Tina? Oh, dito sa may ano to, sa may Bagubayan, ang wire pala raw, ang May nasunog ka balay. wala. So din na yun? Naglatay sa wire ang klayo. Tikado. Naglampo to sa labot pa to sa may ano rehab. Ali dyan sa may alikod kang ano, So siyempre, galatay mo. natay na. Tapos Tikado, tara ko na sa mga example ba, sa mga basa. So makapot ka sa mga kahoy-kahoy na raw. oh, dito rin na. Mo dapat ra iba ka may malapit na nagbar. Mga sasanga-sangarang na pang tikado. Delikado ra. Na ano siguro? Delikado kung gabi no, di mo mabatikan. Drum tagato tapos gulpila tayo to. Makatas balay mo? Sarik-sandik mo to kung sa mga Makay kahoy? kahoy to nga basa. Dasig man ang mobiro ka responde. Gasugalaw pa eh. Hiliko lang ko lagi eh. Sunod ko na may sunog. Mo rekado manam. Di Nilag- mano ito sa mga ano ito? Mga balay. Rekado ra. Ang ano ka ra, ang ilago ng wire ko. Ano ra mga Masam standard. Duro dyan na, duro dyan na balayaw. Duro balay na dyan, kabaw. Sa rehab. Shout out lang sa mga taga-Bagumbayan. San Jose Antique. Yan. White ball. Third quarter. Perante. Lasso. Good for 2. Argelies. Sabhon. No good. Oh, outside. Kanang kamay. Shout out lang kay kanang kamay.
Nakasipal na si kanang kamay. Number 11, Sabho, no the ball. Shout out idol watching from Bugasong, si GC Ustan. Evening dong. Thank you so much, Commissioner. Commissioner GC Ustan. Thank you so much for watching. Bugasong. Kapugaso. number 11, the second person. Shout out. Shout out lang mo sir, GC Ustan. Diyan sa may Bugasong. Dodong on the live. Ari si idol to, mga kaibawan. Ari si Ma'am Cecil. Ma'am Cecil ang scorer ka dyan. Ay, dong, dong. Laso to Piranti. Piranti. Yan kay Laudi. Laudi to Piranti. Piranti to Laso nugod. Oh. There's number 29, second personal. First name function after 3. 5 and 1. After count, number 18. Bakuri. Oh, dan one. Second baseball. On the score will be number. Foul. On ball number 18. Subdivision. Second personal, number 18 and third game foul. Good. Sabho on the ball. Tira by no good. Piranti. Nasa. Yes, boss. Sakit pa. Second personal, number 38 and third. Suwaga diesel mo. Seconds. 50. Laudi. Good for two by Laudi. Magbanwa. Mamak, no good.
Shot clock 5 minutes to shoot. Adjust tripod na. Adjust tripod. Alay man si Tindog. And after that penalty, foul number 22. First personal number 34 penalty. Bakore. Samiliano. Samiliano. Oh. Sino nga nagalaro ra? Ang naglaro idol ang ABC 40 C. Ang Flood Eliminators versus Eco Defenders Alliance sa 46 up category. Sir Nathaniel Ustan Arellano. Good for 3 by Lasso. That's Idol, si Cecil man dyan, imo around sir. Jikas ko tanan na ruman suhol na. Si JC Ustan. Sabotage your cow. Ruman lang ko no. Oh. Muiskan. Yosa, good for 2. Gamot tau dong. Sumaan na isildo mo. Asildo mo sa rumaan, matayan mo ha. One minute remaining time for this third quarter. Altejos. So Lasso. Lasso, no good. Sabhon.
Inyosa. Inyosa. Antihos, no good. Na 93 seconds, 93. Foul number 28. Second quarter, man of the net, 31 seconds, penalty. Sarado. Last warning number, 91 seconds, 91. nice. 30 seconds. 25. Sabon, no good. 20 seconds, 20. Seconds. 15. 5. That's the end of the third. That's the end of the third quarter. The score is 34-49. 34-49 in favor of Eco Defenders for this at the end of the third quarter. Thank you so much, Ma'am Ruby and B. Samiliano for watching. Thank you so much, Ma'am. Shout out lang kanimo dyan. Mga Samiliano family. Yan sa may Patnongon, kag sa may Hi. Ito ang misidor kang Gasong. Pinakasagad ng pintulan sa Gasong. Yan. Number 1 is DP. GC Ustan. Yan, Jesus Stan. Shout out lang. Rabiyahe dong nga, rabiyahe dong. Iridiang Bisaya mo yan. Iridiang Bisaya. Ready Bisaya. Ready ang Bisaya. Malagaw kami na yung ilaw dyan. May Bisaya tong manok, idol. May mirror stop na mula. May dyan ba sila? Mirror's Cup? Matuto tayo mga championship lang ba? Amo kita. Mga final na ba? Malive na tada yun. Archelius, no good. May sunod pa nga game, idol. Wala na, idol. Sa sunod naman, sa ano naman ta? Sa Thursday. Last game ka dyan, adlaw ya. Sa ano naman ta, Masipal? Sa Thursday. 9 minutes. 45 seconds. Archelius on the ball. Nakita ka mapasahan. And still. And the shoot. Molina. Tira. No good. Oh. The jersey number 24 from the first team foul. Archelius. Kanang kamay. Si Raspe. No good si Raspe.
Inyusa. Inyusa to Molina. Molina. No good. Argelies. Argelies. Nagtira si Argelies. Good for 2 by Argelies. Braga on the ball. No good. Tandaan niya yung Ustan. JC Ustan, shout out lang, idol. Argelies on the ball. Argelies. Time out, ABC 40. First personal, second team foul. Shout out lang natin ating mga sponsor. Ang Masonic Lads. Number 76 kid ba? 76. And Saban Bridging Lives. And also YBR Gas Trading. YBR Pastries and Coffee Shop sa may Barangay 8 San Jose Antique. Argeli. Molina. Good for 3. Good for 3 points, Molina. Marquez. Oh. Jersey number 29, Argelies holding foul. Third personal from Argelies and second team fouls. Five in, 5 out. Black substitution. Daudi. Molina. Muscat. Pakure. Murillo. Molina, another 3. No good. Sabho, no good. Samiliano. Good for 2 by Samiliano.
Ready? And the first base number 5 minutes. 5 minutes remaining time. Another Good for 2. Another. Muli na. Another 3. Muli na. Mamak. Nadritso, Mamak. First personal at 30. Last ball is the number. Mamak. Another. Good for 2 by Mamak. Good for 2 free throws. For 2 by 3 minutes for the remaining time for the final quarter. First is just Morillo natira. No good. number 11. Timeout at the defenders. 2 minutes 45 seconds. 4 minutes and 45 seconds for this final quarter. The score is 41-63 favor of Eco Defenders. Ang taas sa bansi ba? 22. 4 minutes na lang. Shout out kay ato niya Sir. Gutom na mi. Gutom na tayo. Lahat tayo. Uhaw na rin. Walang tubig. Paano ka magigabay na? 45, Manggamara na puwak ta. Oo, tubig, no food. Walang tubig, walang food. Shout out sa mga Mga sponsor namin dyan, baka may tubig kayo dyan. Sunod ba? sa Thursday. Sunod na sa Thursday na lang. Ang mga gustong magpadala ng tubig, na-accept namon gitra. Kay uhaw gid magali. Wala tubig. Kasi dulce lang, okay lang dad. Rodrigo Escalona Jr. Idol, musta? Katos dayon na, boss. First personal foul and 30 fouls. Shot clock 14 and good. Still. Lagunday.
Oh, nice, Lagunday. Braga. Kita kapasahan, pinasa kay Muiskan. Muiskan nagtira. What? Good for 2 by Muiskan. Last 2 minutes. Victoriano. Victoriano, no good. Molina, foul. Jersey number 75. ABC Trophy. 1 minute and 45 remaining time. 1 minute and 45 for this final quarter. Na-shout out naman natin mga sponsors ang Saban dyan sa may Dalipi, ang YBR Gas Trading and YBR Pastries and Coffee Shop dyan sa may Barangay 8 San Jose Antique, mga idol. Paki-support na lang din mga idol ato niya YouTube channel. After this live, gina-upload ko na sa YouTube channel sa. Para kahit mga ano, hindi na mawala yan sa YouTube, idol. Kaya sa live sa after 1 month malilit na. So, ginasave na sa ato niya YouTube channel. Pero kung ipin mo, idol, hindi. Maano siya gapon? Madilit siya after 1 month. 1 minute 28. I-download mo siya, isave mo siya. Minute. Last 2 minutes. Mga 1 minute siguro na lang. Nakasyot pa. Molina. 50 seconds. Good for 2 by Molina. 35. 40. Closing shot clock. 10 to shoot. Good. 15. Sige Dol, padarak ko dyan ang banga ni Lula para may tubig ka mo. Amal ni Sir JC Ostan. Ang banga ni Lula. Ay. That's the end of this game. Congratulations. Congratulations to the Eco Defenders Alliance. The final score is 45-69. Favor of Eco Defenders Alliance. Congratulations, Eco Defenders Alliance. Kanang kamay. Kamang kamay na na. Kanang kamay. Kamang kamay na na. Kamang kamay. Kamang kamang. Kalawang panalo. Shout out lang o mga Eco Defenders Alliance. Yan. Ganadong ganado aton mga idol. Adrian Tiburcio Lampara. Shout out idol. Shout out Lods.
ready. Tara pa. Best player. Congrats mga idol. Sino best player? Rishi Champion. Idol, thank you so much. Yan. Sir, congratulations, sir. Ano ba ito? Sabihon. Sige. So mga idol, thank you so much for watching. That's the end of our live. So sa sunod naman, babalik naman kita dyan sa may Huwebes sa Thursday. Ato niya same time maghapon 5:30 sa hapon. So hasta mag-alas 9 sa gabi. Ang dalawang game sa Thursday mga idol. So that's the end of our live. Thank you so much sa ato niya mga sponsor, no, ang Savant, ang YBR. Thank you so much. And also Masonic. Thank you so much. And thank you for your support. Thank you. Sana supportan niyo pa ato niya vlog, Kailaw Vlog, and also my YouTube channel, paki-support natin mga idol. Good night everyone. Thank you for watching.